ايه بعدين. الله مباركة. Yani ev ev عيشته bu. Ev عيشته Kurdistanê em hatine Kurdistanê em. Ka hikmet, ka mal. Şoğul nine, عيشت nine, der nine. Em hem kutuk çipkin. Men delê min hepsê de. Abra cumra cumra men delê min hûnin. Men delê min ehdas daya. Bra cumra men delê min hûnin. Hebe. عيشت min hebe. Ah. إذا کی وجدان و دمیر دکه وجدان دمیر دکه وجدان کا هیا وجدان کدر هیا وجدان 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 کدر هیا هبه عربان هبه هبه مساعدة من دكن مساعدة جمل كود دكن مساعدة هي سربي زبلي سربي حاوي كم عايشة كم سك عربانة عربانة من هبه عربانة من هبه قش خود نورسن قش خوي قور نورسن از عاجزم من دل من درد العدسة ده شما شو من دل من جمرانين من دل من دزي دكي درزي دكي درد كي جبو جبو من عيشكي جبو من عيشكي جبو من عيشكي عمري خو چندن ده سال من دل جوجكه رشيد رمزي يوسف شما جبو شد حبسه ده جبو شد جي كرنا جي درزيه تنا أك أحولي منبه قح نحرمه ناقو نحا أشكونم شكونم طيب إيشنكم ما ندلت نجم. كم كوني ده. Em Kurdin em hatine cem Kurda. Gerek hikûmetê ê li derê dikî muraayê me bike. Malê me şewitî 1000 dînar me re nema. Em derin ser motorê em îş dikin 15,000 e 10,000 e. Em heqê xwarin ve xwarinê xwe dînin. Û ar malê me ket. Gerek hindikî ya tewîdê ji me re bînin. Eno tune zor e yanî îş jî nika zor e nika farmê me îqamê me hemû tiştê me gî çû. و em tiştekî naxwazine em dixwazine hindikê sitare bin em nav heywanata em ew dibin em mehrin tu pişkin û men dalin nizan em xew dikin wellahî destê me ser sîngê me ye. Aha derdê me bes em dixwazine hindikî hikûmetê ê li derê muraayê me bikin em tiştekî naxwazine em amanet dixwazine. Amanet dixwazine. Ah tiştekî me tune ave em ziqaqê navçe em ser evê de em xew dikin. Ez motorekî me heye em ser îş dikin em heqê nanê zarokê xwe em derin xurde berev dikin hesina berev dikin. A şewitî. Eşyana me hemû gî şewitî gî agir pê ket hemû. Here were navçe yanî bi zirit me reviya. Tezî tezî me reviya me bi şêre reviya. Yani heta ev xiradanê ê min e. Ê yekî ye navçe ew jî sehta wî xweş mala wî ava min bir cem xwe mal me aileyê xwe bir cewînî min digan cewînî ez hatim. Min çû li derê min serê xwe şûst min xwe pak kir ez hatim li derê. Û nigê min jî şewitî bi agirê da. Û şeş mendalê min heye û heyat zor e zor e çok zor e. Wella hatin ji me re ew hanîn çadir hanîn çadirê ê qompê hanîn û min berî da hanîn û mûnet hanîn yanî mewadê ê xîzaiyê hew bû. Roşê me em yani 1000 dînar me re nema. 1000 dînar me re nema. Em dixwazine belkî ji me re tewîd çêkin. Tewîd navê me hemû cewî ye nav. Ê ê malê xwe şewitî hemû cewî ye. Em dixwazine tewîdê. والله بقي ما حمود ستا هیچ نمایا هوايك ايه دوام ماني تراكساني جبوم لو ما تشاكا لو ما دليا ساعتك بنجي هزاري تشل هزاري وياك دينار لجرمانيا ناس لا جامعة يا نايج اشياء ما حمو كاملي روش مدير الناحية هات لو ما اشياء خيمة برداني عندك مساعدة كردي بس كان كذا مساعدة هستا كيما زوري كيما نا ثلاجة نا برادة نا هيس نا أشياء أو جل جل عالمي أو نوخي ما كان ماني مخ سوار كردم عندك تشاي قصي بكل ژمارەوە چەند خێمە بوو سوتا؟ ها حيت خيمة أبو نو. Hewa zî xêmek zî ê aw naziya ya. Hewa pîrake du mendalê wenê heye. Zilamê wenê mirdî ye. Neferek îş dike heftê carek îş dike. Yek Mihemed e û yek Sibhî ye navî na. Şixul heye, ça dijî. Vallahi ve şixulê qeslî dikime bes bînê dilên îş nemeye. Îş nemeye yanî rojê de hezara ke çe beriş bike du medalê min şîr hefaza ye. Wala mesrûfê malê wala hemû eşya ke bînim. De hezara tînim ama bes mesrûfê min du mendalê min e. Û nefer ziyana zor nefer ana bîne dibe dukana wala siye we me qert kirdiye. Bavê min jî bîne dilin emir temen bi gewre ye. Çend sala vêrêne daxwaz. Hava no salin vêrêne. Hava pê bu heft salin ê min nav xême me. Keseke misaade li ger me bike, keseke halê me bipirse her tinin.